Folklorımıznıñ temelimizni bilgen oyuncılardan biri edi. Bizle mına Selime Çelebiyevanen beraber oynarı, Nazılda yerim degen. Biz daima yaşlar epimiz baqıp ğururlana edik. Allağa şükürler olsun, bar eken böylece insanlar, biz de olarğa körip ögreneyik dep. Olar bizim oyunlarımıznıñ inceliklerini Qırımdan Özbekistanğa alıp keldiler. Özbekistanda, ana endi mında çoq yahşı sözler aytqandırlar, Özbekistanda bu başlağanda Qaytarma 57 senesi bu olğan insanlar bilgen yırcılar, yani bu oyuncılar, olarnen başlandı bizim medeniyetimiz Özbekistanda. Мы живем на улице Акима Джельмилева. Кажется, он был танцором. Если мне память не изменяет, это Аким Джемилев, это выдающийся танцор. Акима Джемилева, ветерана войны, создатель ансамбля Qaytarma.